Ara tū aua te pō, tū aua te ao. Tū aua tatara mai ara mai rā koutou ki runga i tēnei whenua tauhou o te aro nei. Watiwati ana rā parerau o Rupe riro rā e rongo rā ko Rongo. Ko Rongo ki tō waka tīpua, ko Rongo ki tō waka tāwuta, ko Rongo ki te maimai i aroha, ko Rongo. Ara nei rā te mihi a Rongo e mihi kau ana ki koutou e muia mai nei ki roto i te puku o te whare nei. E muia mai nei i ngā ranga e rua. Ngā ranga e rua e karapenepene mai rā ki runga i te kaupapa o te ata nei ki te tūhonohono atu rā ki tēnei ranga ou. Tēnei ranga ou mā koutou e ngā ngā ranga e rua. Koutou e te ranga o Engineering, e te ranga o Foods and Services, e tuitui atu rā tēnei kaupapa e ranga au, ka uri atu rā te tauihu ki runga i ngā wai e pukipukingia. Nō reira, uri atu rā ki rātou kua menemene atu rā, kua takataka ia atu rā ki tua whakarere tē uri mai ki wākia tatau. Rātou i whakatakotoi atu rā te ikoitanga mā koutou e ikoi ā-rua ki runga i tēnei kōngutuawa i runga i te ara au. Ratou, nei koutou kei runga makere mai ana ki runga i a tatou e korowai ma tatou. Nei koutou kei raro, maranga, maranga, maranga. Maranga mai ra ki te muia atu ra tenei kaupapa, hei korowai aroha ma koutou te unga nei. Ko tino rā rātou i tuitui atu te kaupapa, tātou e kawe ana o rātou moemoeā. Nō reira e ngā mātao waka e ngā taihewa mai te uku o te ika. E te rūpī ioioi tōna uiore e rere tōtika atu rā ki Rangitoto, tākuri atu rā, ā, mai te urunga mai o te rā koutou, nau mai, piki mai. Whaia atu rā te ara tapuwae o Tāne, mai te kāuru o Ikanui rere tōtika atu rā, ā, ki te taiuru. Nau mai e ngā mātāwaka, mai Ikurangi rere tōtika atu rā ki Ruapehu. I te tōene atu rā ki te maunga tītōia piki mai rā, kake mai rā, ki runga i a tatou o Te Aro. Tauri atu rā, ā, ki Te Tai Rāwhiti, Ngāti Kahungunu Rangitāne koutou, Te Aitanga Aweti i ngā iwi o tērā taha o te rāwhiti, tērā taha o Te Ikanui. Nau mai, hoki mai ki roto i Te Whanganui-a-Tara. Nau mai, e rarau mai. Ara tēnei te taiuru rā koutou, ā, Te Wainuiārua, Ngāti Raukawa Muaūpoko, Utaina mai rā ki waenga ki a tatau, ki runga i ngā wai riporipo o Waitangi, ki runga i ngā wai inuinu o Waimāpiirangi e rere tonu nei. Tahuri atu rā ki a koutou, e nonapea atu rā kei runga i te kōtii o te maunga Aoraki, Waitaha, Kati Māmoe, Te Tai o Poutini, Kai Tahu, nau mai, hoki mai. Nau mai, hoki mai rā ki roto i Te Whanganui-a-Tara kei raro i tō tātou maunga, e ngā maunga waka ī o te awa nei. Utaina mai rā ki roto o Tūrakira e rere tōtika atu rā ki Pukia atu ai reira e kāhui ai te kāhui māngai waka puare tawa o Ikanui. I ahu mai i ngā tipua e rua ko Ngake rawa ko Wā Taitai e wākanakana atu rā te waa. Kaki mai rā, kaki mai rā ki runga i te kōti i te Iōrimu takarere tōtika atu rā ki Maungaraki ki Maungakorokoro. Tae rawe ake anō ki tēnei taha o Aumairangi. Kei raro rā e tō tātou marae o Pipitea. Nau mai, e rarau. Ka huri atu rā ki muri o tāku tūara a ki Mātairangi. Te maunga o Akei, ka titiro atu rā mai te maunga o Mātairangi ki runga i a tatau e uiui mai nei tēnā rā koutou. Kaki mai rā, kaki mai rā ki roto i tō tēnei tāone o Pōneke. Ā, kei raro te upoko o tō tātou koromatua o Te Wanganui-ā-Tara o Pōneke nei tēnā koe, Celia. Tēnā oki koe ki tō tātou mema o te Whare Paremata nei, tēnā koe, Annette King, e rarau mai, ki te tautoko ki te whakanui atu rā tēnei onanga tēnā kōrero. Tēnā koutou e te Rūnanga. Tēnā koutou e te unga i tautoko te kaupapa nei e pā nei rā te mihi. Tēnei e Te Atiawa e mihi kau ana tēnei oki, tēnei waewae nō Te Atiawa, tēnei o Taranaki whānui, tēnei waewae o Ngāti Toa e mihi kau ana ki a koe. E ngā iwi e rua e mana whenua ki roto i te takiwā nei. E mihi kau ana ki a koe e te pāpā me ō koutou rūnanga, koutou e ōku whanaunga mai Te Moana-nui-a-Kiwa. Ā, te reo rōreka i ō koutou paʻu, e puna māʻare ki a tātou, i aʻu mai tātou i wea, i aʻu mai tātou i Owaikini, Owaikiro, Owaikipāmamao e ūnukunuku mai rā ki runga i ngā ngaru nunui, ngā ngaru roroa o Te Moana-nui-a-Kiwa. E aku karangarua, karangatoru, karangawā, nei rā te mihi. Nō reira me kī huri atu, me kī ki tēnei kaupapa. Tēnei kaupapa e moʻo ake au ngā mahi ki te kimikimi atu rā tētehi ingoa ou. He nui ngā wānanga, he nui ngā kōrero. Pēhea tēnei ingoa mō tō tātou, mō tō tātou rōpū hou nei? Oti anō rā, waiho rā, waiho rā. Ākuni pea, ākuanei, ā ka pua, ka puawai, ka hua. Nō reira, e ngā mātāwaka, nau mai, haere mai, ki te whakarewa atu rā te kaupapa o te rangi nei. Nau mai, haere mai ki runga i te aro. Nau mai, haere mai ki tēnei kopa o Te Whanganui-ā-Tara, o Ngāti Ruanui, o Ngāti Haumea, o Ngāti Tupai. Koinei tēnei te ingoa o tēnei takiwā. Ahakoa he uri rātou o Taranaki whānui, anei ngā apu o tēnei takiwā. Nō reira, piki mai rā, kaki mai rā rātou ki Rukutaipō e moe, tātou ki Rukutaiao. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. E noho nei au i te tau o te pai ki Aurora te waka rongo nei ki te tangi a te moana me Ewa Rauro e tangi haere ana tuparara te maru o te tangata ka whakahoki atu ki te pureireitanga ka huri mai ai ka tangi haere i uta aue Aue e tū ai, ai ana taku manu kōrero puruti e muri nei, ko te pua o te kupu pai heretia ki te hono o te mea ngaro, ake, ake, kai ngaro i te ao e. Nō reira tāuri atu rā ki a rātou kai ngaro i te ao e, hei korowai mō tātou e ū mai nei. Rātou ki Rukutaipō e moe, Tātou ki Rukutaiao, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa, e hui. Ā, tapatapa tū ki te rangi. Whakaeaea kau atu. Hei runga te kōti pū, hei raro te kōti hono. Mā konei tātou mihimihi ai, tangitangi ai, ka mau te hono. Whiti tū, whiti tū āpiti. Rānei te rangi e tū nei, au ake te papa e hora nei, au ake. Tūriki, tūriki, paneke, paneke. Haramai te toki a haumi e, hui e. Tāiki e. E te rangatira, e te whanaunga. E te tū ake i raro i ngā tīmatanga kōrero. Te wehi ki a Ihowa ngā Kia tau mai āna manaakitanga ki runga i tō tātou Kīngi e noho mai rā, i runga i te ahurewa tapu o ana tūpuna tana tatū mai ki tana whare. I runga hoki i te kāhui ariki whānui, ā, tēnā koutou. E te rangatira mihi mai rā, whakatau mai rā i te marea e rōpū. Mihi mai rā, whakatau mai rā i ngā waka e whakahuahuangia ake nei e koe, ngā hapū, ngā whanaunga kei roto. Mihi ake rā ki ngā pare kawakawa, ko mihia e koe, e koe e te rangatira. Mihi mai rā, mihi mai rā. He maha noa atu ngā kōrero i tau ki roto i te ngākau i mua taku tūnga ake. Engari ka rongo i ō kōrero e te rangatira, ka hoki mahara ki taku tupu, ki a Taraukaka. Tiritiri mātangi, ā, taea e koe te whiu atu te kōhatu ki a ia, mai i taku kāinga. Ka tonohia e Maniapoto, ā, Kia matika mai i roto i a Ngāti Maniapoto, i roto o ngā hapū, ngā iwi o roto o Kāwhia Moana, kia haere kimi huarahi mā. Ka tau mai ki roto i a koutou. Ka aroha ake, i konei ka mihi ake ki a Ngāti Toa Rangatira. Ka mihi ake ki Ngāti Toa Rangatira. Me tika anō hoki te mihi atu ki a koe, kia tiaki. I whakawhanaunga nei tātou mai, mai te hiku o te ika i takahia mai nei e au, ā, tae noa mai ki te pupū. Ā, whakawhiti atu hoki ki Te Waipounamu, ā, ko tau nei, ko tau mai nei. E te rangatira, e mihi ra, e mihi ra. Tuarua, ka heke te roimata, ka heke te tangi i roto i te whatumanawa. Te kaupapa o te rā nei, he moemoeā e 5 tau ki muri. I puāwai tōna hīkoi e toru ngā tau ki muri. O tutuki rā i te rā nei. Ko honohono katoa mai rātou i whakapau werawera i tēnei kaupapa kia tūhonohono ai ngā tokorua nei, ā, ko hono i te rā nei. Mihi ake rā e te rangatira, mihi ake rā. Kore rawa e mana ō mihi i ahau i te rā nei. Te mea, ka hoki ngā, ngā whakaaro ki a rātou mā, ngā konohui kāre i kitea i konei. Ko kitea i roto i ō kupu e te rangatira, ko kitea i roto i ō kupu. Tēnei te mihi atu, tēnei te mihi atu, tēnei te mihi atu. Koia tēnā koe e whakatau nei i a mātou i, i, i roto i te kaupapa nei. Ka tino mihi atu ki a koe e te rangatira. Ka mihi ake rā ki a rātou, ā, ngā ariki kei roto i a tātou i te rā nei, rātou o roto o te CTU, me Helen, koe me e Hiri, ā, ngā kaihautū o te kaupapa nei, ā, ā, e whakakotahi nei i ngā, ngā, Ngā rōpū roto atu i te motu nei. Ka mihi atu ki a kōrua, ka mihi atu ki a koutou e pupuri nei i a mātou kia kotahi, kia kaha i roto i ngā wāhi mahi e mahia nei mai nei e mātou. Ka mihi atu ki a koutou, ā, ngā, ngā kaiwhiriwhiri, ngā kaiārahi o roto o te kāwanatanga, ngā minita, Ngā minita o roto, ngā minita o waho. Whakatau mai, e whakataungia mai nei koutou e te rangatira nei. Ka tino mihi atu ki a koutou. Ka mihi ake hoki ki ngā waka o tau nei. Ngā kanohi o rātou mā, ngā whakaahua o rātou mā. Ka tino mihi atu ki a koutou ko rōpū mai ki te tautoko i te kaupapa nei. Kāre kūmērongia ake ngā mihi i konei, Te harikoa, te ngākau, ko tau mai. Ko tau mai, ko kite, ā, ko pā atu ngā ringaringa ki te taonga nei. Nō reira, huri noa. Huri noa. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Kia ora wai ki te rangi. Ehara i te mea tōna nei te aroha nōna tūpuna e tuku iho i tuku iho te whenua te whenua te oranga o te iwi nōna tūpuna i tuku iho i tuku iho whakapono tūmanako te aroha te aroha nōna tūpuna i tuku iho i tuku iho ehara i te mea nōna nei te aroha nōna tūpuna i tuku iho i tuku iho te whenua te whenua te oranga o te iwi nōna tūpuna i tuku iho i tuku iho whakapono tūmanako te aroha te aroha nōna tūpuna i tuku iho i tuku iho i tuku iho i tuku iho. Ka whakahoki e ki a rātou ka pōti ngā kōrero āpiti hono o tā Kaihono. Nā rātou te hunga mate ki a rātou, moe mai, moe mai, moe mai. Āpiti hono o tā Kaihono, tātou te hunga ora ki a tātou huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou koutou. Ara nō reira e te ware nei rā te mihi. Ka hoki atu rā ki tētehi koke kōrero a Te Rauparaimi i mua i tōna wehenga ki koutou. Nei rā te mihi ki a koutou e Maniapoto, me o koutou aroha ki a Tataki. He aha tō kōhā ki au? Nō reira, tēnā, tēnā koutou, kai tō ora tonu au. E mihi kau ana ki koutou. Ka whia kai, ka whia moana, ka whia tangata, ka whia kai runga, pērā ki tō tātou Kīngi a Kīngi Tūheitia, me tō, me tōna hoa Te Makau a Te Atawhai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ā, ka huri te rākau kōrero, ā, ki tō kaiwhakarite mō te rangi nei, so I'd like to hand over the, the, the role to the, the main man who's going to be calling everyone up. Nō reira to your MC for the day, tēnā koe.